Maibasa ti Apokalipsis, Kapitulo 3, 1 agpatingga, iti 22. May kalima, asurat iti iglesia sa di Sardis. Uno, ket isurat mo iti anghel ti iglesia sa di Sardis. Dagitoy abanbanag kuna ti adaan kadagiti pito nga espiritu ti Dios. Ken dagiti pito a bituin. Siak amok dagiti aramid mo. Managanan ka si bibiyag ket natay ka. Dos, agsalukag ka ket pasingkidam dagiti banag anat dapay. Isuda ngangani natay. Ta kadagiti aramid mo awan tinasarakak nasayaat unay. Iti sangwanan ti Diyos ko. 3. Lagipim nga rod no kasano ti panangawat ken panagdingig mo. Ket aywanam ket agbabawi ka. No saan kanto nga rod nga agsalukag umayak to akasla mananakaw ket di kanto amunuan niya nga oras ti iyaay ko kenka. 4. Ngem addakin ka sumagmamano nagnagan dita Sardis adida rinugitan. Dagiti pagan anayda ket dagitoy makikuyog danto kanyak nga agkawusta iti puraw taysuda dagiti maikari. 5. Ti agbaliken to kastoy to makawisan kadagiti pagan anay apuraw. Ket uray kaano jakto punasen ti nagana iti libro ti biag. Nudiket ipadayak-yak kunto tinagana iti sangwanan ni amak ken dagiti anghel na. 6. Ti adda pagdingig na dinggen na kumati kuna ti espiritu kadagiti iglesia. May kanem asurat iti iglesia sa di Philadelphia. City, ket isurat mo iti anghel ti iglesia sa di Philadelphia. Dagitoy abanbanag kuna ti santo tinapudno ti adaan ti tulbek ni David ti manglukat ket awan ti makapunit ken ti mangpunit ket awan ti makalukat. 8. Siak amok dagiti aramid mo adtoy inkabil ko iti sangwanam ti maysa ruangan silulukat. Isu nga awan ti maka irikipto ta dabasit panakabalin mo ket sinalimit-mitam ti saok ket di ka naglibakan ti nagan ko. 9. Adtoy siak itdek manipod iti sinaguga ni Satanas. Dagijay mangnagan iti bagida Hudyo. Ket saan met nudiket agulbudda. Adtoy aramidak to nga umayda ken agrukbabda kadagiti saksakam. Ket maamuanda dinungdungo ka. 10. Gaputa sinalimit-mitam ti saok kinaanos. Siak igagakanto met iti oras ti panakasuot. Isu nga umayto iti suamin alubong natauan. Tapno masuot dagiti agnaed iti rabaw ti daga. 11. Siak umayak iti madaras. Salimit-mitam sititibker ti adda kenka. Tapno awan ti mangala iti balangat mo. 12. Dayjay agbaligi aramiden to nga isu ti maysa nga adigi iti templo ti Diyos ko. Ket santo arumaren sadyay. Ket isurat kunto ken kuana tinagan ti Diyos ko. Ken tinagan ti syudad ti Diyos ko. Ti baro Jerusalem. Isu bumaba manipod langit nga gapo iti Diyos ko. Ket isurat kunto met kenkwana ti baro nagan ko. 13.
Ti adda pagdingig na dinggen na kuma ti kuna ti Espiritu kadagiti iglesia. May kapito a surat iti iglesia sa di Laodicea. 14. Ket isurat mo iti anghel ti iglesia sa di Laodicea. Dagitoy abanbanag kunani Amen. Ti mamaneknek a matalek ken napudno ti puon ti pinarswa ti Dios. 15. Siak amok dagiti ar-aramid mo a saan ka a nalamiis ket saan ka met a napudot. Siak kayat ko kuma a nalamiis ka wenno napudot ka. 16. Iti kasta gapu tanapatay ti lamiis mo ket saan ka a napudot ket saan ka met a nalamiis. Ituprakan to iti ngiwat ko. 17. Agsipud takunam siak nabaknangak ket nagun udakon ti kinabaknang ket awan ti pakasapulak iti anyaman ket ti kamo asika ti daksan gasat ken marigrigat ken napanglaw ken bulsik ken lamo-lamo. 18. Ibalakad ko ken ka agumatang ka kanyak iti balitok a napasudi iti apoy. Tapno bumaknang ka kuma ken dagiti pagan-anay a puraw. Tapno agkawis ka ket saan a maiparang ti nakababain a kinalamulamom ken ti agas ti mata tapno sapsapuam dagiti matam tapno makakita ka. 19. Kadagiti iswamin a dungdungwek siak babalawek ken gugurak ida. Agkaget ka ngarud ket agbabawi ka. 20. Adtoy siak addaak nga agtaktakter iti ruangan ket agtugtugak. No adda dumngeg to iti timik ko ket luktanan to ti ruangan. Sumurekak to ken kuana ket makipanganak to ken kuana ket isu kanyak. 21. Dayjay agbaligi ipay kunto ken kuana a makikatugaw kanyak iti tronok a kasmet kanyak a nagbaligak ket nakikatugawak ken amak ijay trono na. 22. Ti adda pagdingeg na dinggen na kuma ti kuna ti Espiritu kadagiti iglesia.